le dessein en est pris, je pars, chère Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois, éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'aux lieux qui le peuvent cacher. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Qui sait même, qui sait si le roi, votre père, veut que de son absence on sache le mystère? Et si lorsqu'avec vous nous tremblons pour ces jours, tranquilles et nous cachons de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée. Chère Théramène, arrête. Et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs, désormais revenues, par un indigne obstacle il n'est point retenu. Et fixant de ses voeux l'inconstance fatale, Phèdre, depuis longtemps, ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir. Et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance, et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes et de la cour? Quel péril, ou plutôt, quel chagrin vous en chasse? Cet heureux temps n'est plus. Tout a changé de face depuis que sur ces bords les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. N'allons point plus avant. Demeurons, cher Énone. Je ne me souviens plus. Ma force m'abandonne. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois. Et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Hélas, Dieu Tout-Puissant, que nos pleurs vous apaisent. que ces vains ornements, que ces voiles me pèsent. Quelle importune main, en formant tous ces nœuds, a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'afflige et me nuit, et conspire à me nuire. Comme on voit tous ces vœux l'un l'autre se détruire. Vous-même, condamnant vos injustes desseins, tantôt à vous parer, vous excitiez nos mains. Vous-même, rappelant votre force première, vous vouliez vous montrer et revoir la lumière. Vous la voyez, madame, et prête à vous cacher, vous haïssez le jour que vous veniez chercher. Noble et brillante auteur d'une triste famille, toi dont ma mère osait se vanter d'être fille, qui peut-être rougit du trouble où tu me vois. Soleil, je te viens voir pour la dernière fois. Oh, vous ne perdrez point cette cruelle envie. Vous verrai-je toujours, renonçant à la vie, faire de votre mort les funestes après. Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Quand pourrais-je, au travers d'une noble poussière, suivre de l'œil un char fuyant dans la